Frou le lièvre, épisode 3. C'est une paisible matinée d'automne. Il fait encore gris. Soudain, on entend une détonation, puis une seconde, puis d'autres encore, des cris et des aboiements furieux. Les rats se cachent en piaulant dans leurs trous. Les perdrix et les cailles affolées se sauvent dans toutes les directions sur les champs que parcourent des groupes d'hommes et des meutes de chiens. Frou et Capucine quittent leur gîte et fuient éperdument, chacun de son côté. Frou à travers champs, Capucine vers la forêt. Les oreilles de Frou sont aplaties sur son dos. Il court comme le vent. Derrière lui, il entend la respiration rauque d'un grand chien de chasse. Ce chien-là reconnaît les pistes secrètes des lièvres. Il n'a qu'à mettre son museau à terre. Il poursuit Frou en aboyant férocement. Frou fait un bond à gauche, puis un bond à droite. Le chien, dérouté, reste un peu en arrière. L'air est déchiré par les détonations et les cris. Frou court de plus en plus vite. Il court comme il n'avait jamais couru de sa vie. Il arrive à la lisière du bois. Le chien pousse un grognement et, la langue pendante, regagne du terrain. Frou sent qu'il est à bout de ses forces. Son cœur bat si fort qu'il ne peut plus respirer. Et tout à coup, alors que, exténué, il penche la tête vers le sol, il s'aperçoit que l'herbe qu'il foule est imprégnée d'une odeur familière. Pas de doute, c'est le chemin d'un autre lièvre. Cette découverte le réconforte. Il s'élance sur cette piste étroite et, au moment où un buisson de genièvre le dérobe à la vue du chien, hop, il fait un grand bond de côté et galope dans le sens opposé. Le chien n'a rien vu, les yeux injectés de sang, le museau toujours à terre, il suit la piste de l'autre. Frou traverse la forêt et gagne le marais. Il n'entend plus les voix humaines et les coups de fusil deviennent de plus en plus faibles. Encore quelques sauts, et le voilà dans les joncs. À bout de force, il se laisse tomber dans cette cachette. Il ne se décide à quitter son abri que tard dans la nuit. Le ciel scintille de milliers d'étoiles et tout respire le calme. Mais Frou est rempli de crainte. Le vacarme des détonations et des aboiements résonne encore à ses oreilles. Il avance sur ses pattes de velours avec plus de précaution que de coutume. À chaque instant, il s'arrête, dresse les oreilles et écoute. Ça et là s'élèvent les cris poussés dans leur sommeil par les oiseaux, encore tout apeurés. Une taupe grise traverse le chemin et l'on entend dans le lointain le ululement plaintif de la chouette. Malgré sa frayeur, Frou regagne la plaine. Il parcourt les sillons, renifle la terre, écoute. Non, Capucine n'est pas passé par là. Il repart à grands bonds, fouille la forêt, mais en vain. La lune, toute ronde, brille dans le ciel et inonde la forêt de sa lumière blanche. « Sur la clairière, sur la clairière !» Non, il n'y a personne sur la clairière. Dans le verger peut-être, elle aimait tant les pommes. Hélas, pas de Capucine dans le verger. Et Frou sent, tout à coup, qu'il ne retrouvera plus Capucine. Dans le silence de la nuit, on entend une plainte douloureuse. C'est Frou qui pleure sa Capucine. Comme elles sont tristes les journées grises et les nuits froides qui suivent. Bientôt la neige tombe. C'est l'hiver, interminable et si cruel pour Frou. Tout repose sous un linceul blanc. Le persil, les navets, les carottes et le trèfle. Frou ne les voit plus qu'en rêve. Il reste des journées entières dans son gîte au milieu des ajoncs et il se sent très faible. S'il pouvait au moins rester là, tranquillement, sans bouger. Mais la faim le force à se lever. Il se traîne péniblement jusqu'au hallier. Il essaye de ronger l'écorce des jeunes mélèzes et des acacias. Ah, ce n'est pas un régal. Il se rappelle que, non loin de là, il y avait des prunelles noires qui ont gelé sur leurs branches. Il mange avidement ces fruits âcres en se disant « Si au moins Capucine était là ». Après de telles expéditions, il rentre aussi vite que possible dans ses ajoncs. Il s'allonge, tournant cette fois la tête vers le sud, et il s'endort. Quelquefois, un pâle rayon de soleil le réveille. La neige disparaît pour quelque temps. Alors il court au champ où il reste encore quelques têtes de choux rouges. Oh, c'est autrement bon que l'écorce des arbres. Enfin, la neige disparaît, cette fois-ci pour de bon. Quel boue partout! Mais Frou, tout émerveillé, remarque que le blé d'hiver commence à lever. Quel bonheur! Le voilà dans les champs et, pour la première fois depuis bien longtemps, il fait une culbute.
Le vent et le soleil dessèchent peu à peu la boue. L'herbe commence à verdir, les pâquerettes fleurissent déjà, les abeilles sortent de leurs ruches. Frou se repose sous un églantier. Il est obligé de fermer les yeux sous les rayons du soleil. Si j'allais voir ce qui se passe dans la forêt, se dit-il. La forêt est remplie de blanches perce-neige. Des écureuils se poursuivent sur les branches et les oiseaux chantent. Frou se met à gambader de bonheur. Une brise légère s'élève et elle apporte à Frou un parfum doux et familier. Il en reste tout interdit, puis fait quelques bonds et se trouve nez à nez avec une belle hase. Il se regarde avec attention, se flaire en remuant la tête, dresse les oreilles. Et tout à coup, Frou se met à décrire des cercles joyeux. Capucine! Aucun doute, c'est Capucine! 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 S'écrie Frou. Capucine baisse la tête en signe d'assentiment. Quel bonheur de te revoir, Capucine! Si tu savais comme j'étais malheureux sans toi! Et moi donc! Je n'ai pas connu un jour heureux depuis cette affreuse matinée. Tu te souviens? Quand j'ai entendu ces aboiements et ces coups de feu, j'ai couru comme une folle jusqu'à la nuit. Et lorsque enfin je me suis arrêtée, j'étais dans un pays tout à fait inconnu, mais paisible, et j'ai eu peur de rentrer. Puis l'hiver est venu, la neige a recouvert la terre, et je n'ai pas su retrouver mon chemin. Ah, comme je m'ennuyais! Mais maintenant tu restes ici, demande Frou avec impatience. Maintenant je resterai ici, répond Capucine, et elle ajoute tout bas, avec toi. Cette réponse oblige Frou à exécuter encore une douzaine de culbutes, les plus rapides, les plus parfaites et les plus joyeuses qu'il ait jamais faites. Capucine le regarde et dit « Voyons, Frou, tu te conduis comme un enfant. Ce n'est plus de ton âge. » Mais, un moment après, la sage Capucine, gagnée par la joie, fait des culbutes plus folles encore que celles de Frou, et ils jouent ensemble jusqu'au matin. Et pendant qu'ils écoutent le chant de l'alouette, Frou dit à l'oreille de Capucine « Tu sais, Capucine, je voudrais bien me marier avec toi. »« Quand ?» demande timidement Capucine. « Quand les pommiers seront en fleurs. » Les pommiers sont en fleurs, comme ils sont beaux. C'est le jour du mariage de Frou et de Capucine. Frou attend Capucine près d'un fossé. Quand il l'aperçoit, il retient son souffle, tant elle lui semble belle. Un rayon de soleil dore les brins d'herbe. Les fleurs nouvelles répandent leur plus doux parfum et les oiselets du bois chantent tous en même temps pour fêter le mariage de Frou et de Capucine.